Ka epi hi coronavirus ti leng na lung hang in tin. Na ve phat te le tan te nei ti in tin. Kichat ngai lou ka ti nu ken vang chun. Ve tung chi mask jong hi na. I kitom uva chi hin na, i hu hu mong mong diu nam ka ti chu. Ka ban teng le chu, i ti vo na. I ti na ti ja nong na. Christian khat ka hi e na ti le hilou. I thi jong le vangam kiche thotho ding a, chin na neo cha cha houin che talou ding na. Sopi koma che talou ding kiti vang chu. Thil dih apoi ti kati nom e. Langkhat na chu vetang. Coronavirus a kicha a hiti vah le le ana itiam uva. Um je helou hi, apeng thah lou bou chu. Athi phat teng lou, dangmun che di jo, kicha masau chu me vang a. I peng thah di tah khat chu. Thi, kicha pon di kati ngam he chu. Vetang, kicha pon te je chu. Athi jong le vangam che ding, ahin jong leiset a um ta hing ding, apoi ni lou na chu chu. Henge, mi tamtah chu ni oi mo min te chu ka sem in na. Ei vang chu kichat na ngai apoi kati nom e. Houin sanga, houin kai sanga hilou jong le. Sopi u le nao te kichut to sanga ma. Virus chu len lou hel he na. Hichu chu hi ja, ole ba. Iti na gel di ham ke. Ka ga mo sei sei he. Na la leo. Pha na sa leo ni share pi, ni subscribe pi, pha na sa lou wa le. Ni subscribe thu thu pha na sa lou. Bye bye.